Kuule, sina seal. Jah, sina. Kas sa tõesti arvad, et sa oled lahe? Selliste prillidega? Tallinna Polütehnikum esitleb. Kõige ägedamad prillid üldse. Sigma prillid 3000. Nende prillidega oled sa kõige ägedam üldse terves ruumis. Kui soovid endale osta Sigma 3000 prilli, helista allolevale numbrile ja sealt, baby, vaatame me edasi.